Canolfan Cneifio Meirion ydy'r lleoliad ar hyn o bryd. Da ni'n edrych ar ragbrofion Cneifio gyda Gwella, yr adran Agored, a'r dull Masnachol. Mae Andy Weir ar un, Richard Till ar 2, John Froggatt ar 3, Rhodriglyn ar 4 ar 5. Mae Maureen Cade o Ffrainc, a wedyn Frederick Bonestro ydy'r bachgen ar cymal rhif 6. Maureen Cade ydy hon, sydd just yn mynd rownd ychydig bach o stodiau eto ar hyd yr ochr yna, mynd dros yr asgwrn cefn i wneud siŵr bod hi'n gallu gorffen y gyflym, a wedyn Andy Weir yn rhoi i ddafad i lawr. Mae yna i gael ei beriadu yn y cefn wedyn, mae yna beriadu yn y corlannau cefn. Mae o allan efo'i drydydd, a dwi'n credu mae 2 dafad sy'n cael ei chrifio bore yma. Felly mae o ar ei ddafad ola rwan. Mae Richard Till hefyd allan ar ei ddafad ola ar hyn o bryd. Felly fawr i ddewis rhwng y ddau yna o ran cyflymdre. Frederick Bonestro di hwn, sbiwch, ar y ffordd mae o'n mynd, bron iawn, dilyn rhythm yn dydi, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mae'r Cneifio yma yn rhywbeth rhythmic iawn, a mae yna rhyw drawiad sydd gen bobl bron iawn yn mynd efo'ch calon chi i ryw raddau, a dwi'n siŵr bod y bobl mae gyd yn rhoi i calon i mewn i bob beth maen nhw'n wneud, lle mae Cneifio yn y cwestiwn. A chi pen moel Richard Till yma'n hyn rwan, yn agor yr ochr gyntaf lawr o'r ysgwydd rwan, cyn dechrau'r ystodiau hirion. Maureen Cade ychydig bach ar ôl ganddi hi, ac bydd hi mewn ar gyfer y ddafad ddwytha yn y man, rhyw chydig bach ar ôl ganddi hi yna. Mae'n dipyn o gamp Cneifio gyda Gwella, os ystyriwch chi bod ffurf corff dafad i bob pwrpas yn grwn, ac mae'r Gwella, mae'r llafn y Gwella yn wastad, yn fflat. Felly mae'n eithriadol o gamp i gael y gwlad sydd ar ôl ar y corff yn wastad. Dyna un o'r heriau mwyaf. Mi welwch chi bod yna ôl llinellau lle maen nhw'n torri, achos mae bob trawiad yn gadael ychydig bach mwy o wlad ar ran o'r corff. Ond trio bod mor gyson a sy'n bosib ydy un o'r campau, un o'r elfennau o'r gamp yma. Mae ni Andy Weir di hwn, jyst yn agor i fyny'r ochr dwytha yna. Ar y bol, ychydig bach dan y gesel, rhaid bod yn ofalus y fanna. Y llaw chwith yn gweithio fanna, rheoli'r goes, codi hi fyny iddo gael gweld o dan y gesel yna. A wedyn, wrth gwrs, y beiriaid yn cadw llygad barcud ar bob peth, neu siŵr na dyn nhw ddim yn torri, neu dyn nhw ddim yn ail dorri gwlad sydd eisiau wedi cael ei dorri, ac yn cadw llygad barcud ar yr amser hefyd. Mae amser yn bwysig iawn yn cael ei ystyried fel rhan o'r asesiad wrth feirniadu. Y beiriad yn symud o un cneifiwr i'r llall, bob 20 eiliad mwyn cadw'r tegwch. Ddim yn aros yn rhy hir efo neb. A wedyn mi welwch chi'r dull na sy'n gan y gwellifwr, gweld y llaw yn fanna, yr strap na yn dal y Gwella. Mae hwnna'n gymorth i gadw'r rheolaeth ar y Gwella wrth fynd rownd y ddafad. Maureen Cade yn fan hyn, yn agor fyny'r gwddw yn fanna rwan, chwarae teg iddi. Ac yn rheoli'r ddafad fawr benfrith na yn arbennig o dda. Mae'r coesau yn bwysig iawn yn cadw'r rheolaeth ac yn symud y ddafad o ran ei ffurf mwyn gwneud i'n gyfleus i gymryd bob trawiad gyda'r Gwella. Dyna chi olwg llydan ar yr her. Peth cyntaf yn y bore yma yn y sioe fawr. Edrych lawr yr rhes rwan, chydig iawn sydd ar ôl gan y Richard Till, na bydd o, swn i'n deud, y cyntaf i orffen. Ydy wedi bod digon taclus tybed i gyflawni'r dasg a symud ymlaen i'r rownd nesaf. Swn i ddim yn synnu. Mae'n gneifwr profiadol, yn gneifwr da, yn teithio Cymru a Thu Hwnt yn Cneifio gyda Gwella. A mae'n braf iawn gweld y grefft draddodiadol yma yn parhau, yn atgoffa ni o lle da ni wedi cychwyn o ran Cneifio. Dyna fo i chi, bwtwm coch gan Richard Till yma yna, bwyllog iawn. Cofio am y bwtwm, Richard? Na ni, reit dda. A dyna ni, cyma'r corlan yma yn deitha fo, cofio am bwyso'r bwtwm coch. Dechrau da i'r cystadlu yma felly yng Nghanolfan Cneifio Meirion.